Jadi Al-Fatihah itu wajib kita baca. Makna wajib kita baca Fatihah, kon Fatihah tu, Al-Fatihah kan. Tanyoe goe ni, tanyoe ék jih baca Fatihah dalam seumayang, hanjeuet peugah ju. Ai Al-Fatihah, ék jih baca nyan hanjeuet. Wajib mulai dari bismillah sampai waladhdallin, tujoh boh ayat nyan. Bismillah itu satu ayat daripada surah Al-Fatihah. Nyoe na meurumpok ureuëng hana baca bismillah, nyan han sah beudôh tanyoe. Karena kon mazhab Syafi'i. Ha, bukan dalam mazhab Syafi'i. Ha, maka dalam mazhab Imam Syafi'i, nyan bismillah itu satu ayat daripada surat Al-Fatihah. Ha, teukeudi na ureuëng hana geubaca bismillah, mazhab Malik je. Karena mazhab Malik, alhamdulillah ayat pertama. Dalam surah Al-Fatihah tujoh boh ayat cit. Tapi alhamdulillah itu ayat yang pertama, bukan bismillah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Nyan saboh ayat. Ghairil maghdu, nyan baru ayat ketujoh. Sementara tanyoe, itu shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdu, nyan saboh ayat mandum. Oh, inan koh luwa. Nak meuteumé tu tujoh boh ayat cit. Ha, ketika ka gadôh bismillah. Ha, itu pada mazhab Malik. Ha. Nyan teukalon lam mazhab Malik. Jadi tanyoe ék jeuet teutot, han jeuet teutot. Ha, karena syarat untuk tabeuramal dengan mazhab Malik beuna ileumèe tanyoe. Hana meusti mazhab Malik, mazhab tanyoe pih beuna ileumèe cit. Taseumayang ka beuna ileumèe. Tawuduk beuna ileumèe. Ha. Kadang mazhab Malik. Bak Imam Malik, syarat sah seumayang berjamaah. Ha, ék tanyoe. Nyan hana berjamaah, han sah seumayang. Ék tanyoe nyan. Nyan mazhab aja ka fardu kifayah. Jeuet seumayang rumoh. Hana berjamaah, hana peue. Ha. Nyan berarti, ya, nyan mazhab Imam Syafi'i. Hék tanyoe mazhab Malik. Ha. Meunyoe tacok nyang gét-gét beutôi, ya. Mazhab tanyoe meunyoe teupèh ureuëng inong kan bateue wudhu. Mazhab Malik hana bateue wudhu. Tapi nyan teupèh ngon asèe wajéb koh. Ék rayong ni. Ha, ki baca cok bangat beutôi. Oh, ya. Ha. Nyan ka. Ha, na keumeutanyong, berarti nyang keupeuet inoe membaca surat Al-Fatihah. Nyan, nan lé. Ha, na keumeutanyong, jeuet silakan.